Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. COVID-19 aten hte anhte Myen mung mungdan kasu kabrawng byin nga aten hta rai timung, anhte KBC sasana masat laban hpe gaw anhte byin hkra jawm galaw let n-gun la wa ga, ngu na tsun mayu ai. Dai ning na anhte KBC sasana masat nhtoi gaw sanit lang ngu na masat nhtoi rai sai. Dai majaw ndai masat nhtoi hta ngai hku nna, Mahte laika daw kaba 9 kaji 35 kaw na 38, Esaia laika daw kaba 6 kaji 8 hta lakap nna, bungli galaw na masha ngu ai ga baw hta n-gun jaw wa mayu ai. Nu wa ni, anhte Hkristan langai a bandung gaw, kamsham ai i, ni Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni, hkye hkrang la hkrum ai ngu ai ga kanu rai nga ai. Dai hpe kabu gara shiga ngu na anhte tsun ai. Kabu gara shiga ngu gaw, anhte shinggyim masha ni yubak kaw na lawt nna, htani htana asak lu ai lam re ngu hpe, dai ni mungkan jam hkra hkaw tsun ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng sha ni kaw, lai wa sai 100 ning jan kaw, American hkalup hpung sasana sara kaba ni sa nna, anhte hpe nsin kaw na nhtoi de shadu ya gaw, dai kabu gara shiga hkye hkrang la ai mungga rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte 1977 ning hta, 100 ning jaw masat poi hpe anhte nawng nang jaw masat pa gaw, anhte wu wu di di, Chyum Jawng Wang kaw galaw lai wa saga ai hpe mung anhte shingran mu nga na re. Ndai kabu gara shiga ndai hpe matut nna anhte, dai ni American sasana ni anhte hpe jaw da sai hte maren, anhte mung 100 ning chyeju shakawn ngut ai hpang, ya 125 ning de du wa shaloi, anhte hku nna mung ndai kabu gara shiga hpe matut nna anhte shachyam shabra na anhte lit nga hku re. Dai majaw ngai hku nna shawng daw gaw lai wa sai ten hta, anhte 100 ning du ai ten hta, anhte KBC kaw nna gara hku kabu gara shiga hpe shachyam shabra ai ngu hpe ngai hku nna gaw, ndai masum ning masum tsa lam hpe kachyi mi tsun dan mayu ai. Dai gaw 100 ning anhte du wa shaloi, 100 ning htura shawng daw hpa baw galaw na ngu shaloi, ndai dai ten na ningbaw ningla ni gaw, marai masum tsa masum ning hkaw tsun ai hpe galaw ga, ngu ai ga baw byin wa re. Mahte laika daw kaba 28 kaji 19, 20, Kasa laika daw kaba 1 kaji 8 kaw lakap nna, anhte masum ning masum tsa sasana ngu hpe galaw lai wa sai. Dai shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a mungdan bungli hpe masum ning galaw ai ngu ai hpe anhte la nna, masum ning anhte ladaw hpe dawdan ai hku re. Masum tsa ngu ai gaw, anhte Tara agyi laika daw kaba 7 kaji 1 kaw na 14 hta, Gideon gaw ne Midian hpyen hpe gasat ai shaloi, marai masum tsa hpe ya lata la na woi gasat ai, masha ndai 32,000 i ndai nga kaw na, masum tsa hpe sha lata la ai. Ndai zawn e ladat hpe anhte la nna, marai masum tsa hpe anhte ndai woi kabu gara shiga hkaw ai lam woi galaw sai hku re. Dai masum tsa gaw, ngai mung langai hku nna shang lawm lai wa lu ai mung, Karai Kasang chyeju re. Dai na nhtoi 40 ya ngu gaw, anhte Yesu Hkristu ndai hkalup hkam ngut ai hpang, anhte gunglau hkrum ai nhtoi 40 ya hpe la nna, anhte ndai marai masum tsa hpe nhtoi 40 ya anhte nawng nang Chyum Jawng ndai Wang kaw anhte hpe sharin achyin ya sai lam hpe anhte hkam la lu sai. Dai loi gaw, ndai 40 ya sharin ngut ai hpang, i anhte Chyum laika kaw gaw, i sape ni hpe marai lahkawng hkawng hkawng dat na, shara shagu de i hkawm sa shangun nga hte maren, anhte KBC sasana ginjaw kaw na mung, ndai marai masum tsa hpe, dai ni, anhte KBC shingwang sha n-ga, lawu ga, Myen mung ting chyam hkra, anhte hpe shabra dat na masum ning tup, anhte bungli galaw lai wa sai. Ndai masum ning masum tsa sasana hpe anhte yu shaloi, ndai marai masum tsa kaw lawm ai ni, hpa hpaji chye ni n re, Chyum Jawng lung sai ni n re ai. Rai timung, hpang kaw na akyu hpyi ya ai, ndai marai masum tsa mung ap nawng ai a majaw, dai ni hkaw tsun ai lam ni n hkrak ai, anhte hkawm sa lam hta kasi ndai ni rai nga timung, Karai Kasang gaw jai lang jang, nlung pyi naw ga shaga wa lu ai, ngu ai sakse gaw, ndai masum ning masum tsa gaw re. Anhte hkaw ai mungga ni, anhte hkaw ni n chye na timung, madat ai ni chye na ai. Anhte hkawm sa na matu kasi n kaja timung, yu la ni kasi hpe mu lu ai. Anhte hpe yu nna n hkaw yang pyi malai lu ni nga ai. Dai majaw, kabu gara shiga hkaw ai Karai Kasang a sasana magam bungli gaw anhte byin na n re ai. Karai Kasang shabyin dat ai bungli hpe anhte galaw ya she re. Dai majaw, dai ni masum ning masum tsa gaw lai wa sai, anhte 1978 kaw na 81 ning masum ning anhte galaw wa ten hta, Myen mung kaw yup taw nga ai sasana su hprang mat wa ai. Mungkan kaw yup nga ai sasana su hprang mat wa lam hpe anhte mu lu hku re. Dai ni anhte masum ning masum tsa sasana gaw Myen mung ting, dai ten na i anhte hpyen asuya kata hta hkrit pyi n rau, manu mana hkawm sa hkawm wa mung n gwi re ai aten hta, anhte ni communist sara de sa ai, Myen lashing hkan anhte sa ai, kaning re majan nga tim anhte kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai majaw, Myen mung na nawku hpung ni hpe yup ai kaw na su dat ai hte anhte bung ai. Dai majaw, ndai masum ning sasana a majaw, dai ni byin wa ai sasana ginra ni law law dai ni pru wa hpe anhte mu lu ai. Langai gaw i anhte Waimaw ndai hka dan sam sasana, dai ni ndai gaw masum ning masum tsa hkaw tsun ai asi re. Ngut jang, Putau Hkamti sam sasana anhte galaw da lu ai. Sam mung de i Loi Sam Ngam na wa sasana, dai ni anhte npawt hpang da hku re. Htingnai ginwang kadu kanan sasana, dai na Miwa hkran na i na Miwa hkran Yunnan mungdaw Chyarum i Wunpawng sasana, dai ni anhte dai ten hta hpang da lu hku re. Yahkai mung na sasana, anhte dai ten hta hpang da lu hku re. Makedoni i Pangsang maga de anhte wa sasana hpang da lu re. Chindwin Myen sasana, Singna hkran Chyarum sasana, ndai gaw dai ni lai wa sai, 1978, 81 ning lapran anhte a kabu gara shiga hkaw tsun ai majaw, dai ni anhte hkai da lu ai sasana ginra ni re. Dai na dai ni anhte ndai sasana n-gun hte ginwang shagu, buga shagu mung, dai ni gaw tinang a sasana, buga hpung a sasana bungli hpe anhte grai dam lada hku galaw nga lu ai lam mung, dai ni anhte mu lu shaloi gaw, Karai Kasang chyeju hpe ja ja shakawn na lam nga ai. Dai na anhte ndai masum ning masum tsa hta hkaw tsun ai ga baw masum nga ai. Yesu hkye la ai hpe anhte shawng shaning hkaw ai. Nambat lahkawng Yesu shalawt ai hpe anhte hkaw ai. Hpang jahtum shaning gaw Yesu kahkyin gumdin ai hpe anhte hkaw ai hku re. Dai majaw dai ni anhte sasana, KBC a sasana, anhte American sasana ni wa jaw da sai hkinghtawn kabu gara shiga hpe lai wa sai anhte shaning sumshi ning jan hta anhte grai myit rawt ai hku woi galaw lai wa sai hpe, dai ni anhte nga nga ai, dai ni na nawku hpung masha ni gaw, ndai myit jasat, ndai wenyi n-gun, ndai hpe myit, ndai hpe anhte matut jahkrung na, anhte sa wa ra na aten mu du sai law. Dai majaw ngai hku na gaw, ndai jasat de sa wa lu na matu, Madu Yesu Hkristu a sasana hkrum nan hta mu lu ai ndai myit jasat hpe tsun yu ai. Anhte Yesu Hkristu a sasana jasat hpe yu shaloi, ahkyak madung gaw tsawra myit kaw shi npawt gaw de ai sasana re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw shi gaw tsawra myit hta madung ai i mahta ai sasana jasat hpe galaw ai shaloi, hpa baw galaw ta ngu yang she, nat shung ai ni, machyi makaw hkrum ai ni, myi n mu ai ni, manggang kap ai ni, matsan mayan i ndai re ai masha ni maga de shi dai ni bungli galaw mat wa ai hpe anhte mu lu ai. Mahte laika daw kaba 14 kaji 14, daw kaba 20 kaji 34, daw kaba 9 kaji 22 ni hta anhte mu lu ai. Ngu jang, myit ru yawn madai nga ai, yawn hkyen hkrum ai ni hte hpe shi galoi mung i ndai matsan dum ai, shalan shadi ndai n-gun jaw ai lam hpe anhte mu lu ai. Luka laika daw kaba 7 kaji 13 hta mu lu ai. Kawsi hpang gara ai ni hpe shi mu yang, shi matsan dum ai lam hpe mu lu ai. Mahte laika daw kaba 15 kaji 32 mu lu ai. Jinghku jingyu manaw manang n nga ai, myit kaji garen nga ai ni, karum shingtau na kadai mung n nga ai ni hpe mu yang, shi matsan dum ai lam hpe anhte mu lu ai. Marku laika daw kaba 1 kaji 41 hta anhte mu lu ai. Dai majaw, anhte ndai Yesu Hkristu sasana ten hta, nawku htung ni gaw ning re ai masha ni hpe yubak de sa na ni ngu nna mu ai, shanhte rai dum ai. Dai majaw Yesu gaw dai nawku htung Hparishe ni, Saduke ni i, tara sara ni maga shi n tsap ai sha, Dai ni ndai myit mada shara n nga ni, yubak kap ai ni hpe shi hkye na matu du sa lam re hpe shi sakse madun ai hku nna, ndai hkye la lam hpe shi galaw la mat wa sai. Dai ni ndai gaw anhte a matu kabu gara shiga langai mi re ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Yesu a sasana myit jasat gaw, tsawra myit, ချစ်ခြင်းမေတ္တာ, love re. Dai ni anhte matut galaw na sasana bungli hpe, tsawra myit hte anhte matut na galaw ga, ngu jang, daw 3 hku na tsun mayu gaw, Yesu Hkristu galaw ai sasana ladat ni hta gaw hpa baw rai ta ngu yang she, anhte dat kasa bungli hku galaw ai tsun mayu gaw, Karai Kasang hpa baw hpe tsun shangun ai, hpa baw byin na hpe tsun ai ngu hpe shi dai hku hkrak tsun ai re. Dai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Yesu Hkristu a ladat hte anhte galaw na nga yang mung, anhte Chyum laika hta tsun da ai Karai Kasang a mungga ni hpe anhte hte maren, dai ni anhte sasana bungli hta anhte hkaw tsun ra ai lam, dat kasa bungli hpe galaw ra ai. Dat kasa bungli ngu gaw, anhte gaw, anhte myit hte anhte n mai tsun ai, tsun shangun ai wa tsun ai ga hpe anhte shalai ya hpe dat kasa bungli re ngu tsun ai. Nambat lahkawng hku na gaw, sharin achyin ai, tsun shaga ai sara hku na bungli galaw ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu a sasana hpe yu shaloi, masum ning hta shi sharin achyin ai law law i, ga shadawn ni law law hte shi sharin mat wa ai. Dan na Yesu Hkristu a sharin ai ga shadawn ni gaw, anhte a matu galoi mung n malap mai ai ga shadawn ni hte shi sara langai hku na, dai ni anhte hpe sasana ladat hku galaw la mat wa sai. Dai majaw, dai ni anhte lai wa sai American sasana ni gaw, anhte hpe i, jawng laika sharin ya ni, i, ndai hkai sun sharin ya ni, rem lu rem sha sharin ya ni, i, sara ladat hku anhte hpe woi awn wa. Dai ni anhte mung sasana sa ten da, sara i woi awn ai sharin shaga ai, ndai ladat hku na anhte sa ra ai bungli ni mung nga ai. Ngut jang, Yesu Hkristu a sasana ladat gaw shamai tsai bungli galaw hku na i, ndai hpe shi sa ai. Tsun nga yang gaw, tatut shi tsun ai i, tatut tsun ai hte maren shi galaw ai. Ndai hpe anhte yu shaloi gaw, dai ni anhte ndai daw hta anhte matut galaw na sasana ni hta, Yesu a ladat ndai ni hpe anhte lang na anhte sa ga. Ndai jahtum daw hta ngai hkau tsun yu ta ngu yang she, ning re bungli galaw na matu, dai ni anhte hkauna pa hta man myin sai da, dan na masha n nga ai. Ndai Mahte laika daw 9 kaji 37, 38 hpe ngai hti mayu ai. Dai rai nna, shi a sape ni hpe shi tsun mu ai gaw, nmut shang shara law law nga ai, amu galaw na ni mahtang n law ma ai. Dai majaw, dai man madu gaw shi a nmut hta amu galaw na masha shangun dat ya mu ga, hpyi nga mu, ngu mu ai. Dai ni anhte hkauna pa hta man myin sai hku re, nmut i tsun ga nga yang gaw, dan na masha n nga. Dai ni anhte kabu gara shiga, myit ru yawn hkyen nga ai ni, madai nga ai ni, myi di let hkawm sa nga ai ni, grai law nga ai ndai hta, anhte gaw, dai ni Yesu Hkristu a kabu gara shiga mungga nhtoi hpe, dai ni anhte jaw ra ai. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni, dai ni anhte hkauna pa hta man myin nga ai hta grau hkyak ai gaw, dai myin nga ai man hpe kadai dan na, dai ni sasana bungli hta, dai ni anhte KBC kaw na galaw taw nga ai sasana bungli hta, report kaw mung nanhte nu wa ni mu na re, law law galaw nga ai. Ndai zawn e law law galaw nga ai ten hta, anhte ni hku na gaw, tinang n lu sa timung, dai ni anhte alu ja gumhpraw de sasana mai galaw ai. Dai majaw, alu i ja gumhpraw sasana nga sai kaw na gaw, anhte gaw, alu hte n mai hka ai. Gumhpraw gade lu timung, sasana n galaw yang, dai gumhpraw gaw hpa akyu n nga ai. Dai hte maren, sasana gade myit rawt timung, alu n nga yang mung, hpa bungli n byin ai. Dai ni anhte man myin nga sai i, ndai hkauna pa hte sa na matu, man dan masha hpe anhte lu na matu, dai ni alu ja gumhpraw hku na anhte mai shang lawm ai. Dai majaw, alu ngu gaw sasana hta jai lang yang, dai ni alu dai gaw manu mana manu dan ai hpe anhte mu lu na re. Dai majaw, dai ni alu bang ai hku anhte sa ga, tinang i ndai hkum nan sa hku na mung sa ga, dai ni sasana bungli hta anhte law law ra ai. Ndai wenyi de seng ai sumsing mungdan bungli hta anhte masha law law ra ai hte maren, dinghta ga hta mung, dai ni anhte tara rap ra ai, ngwipyaw simsa na matu galaw nga ai mungdan bungli hta mung, dai ni anhte masha law law ra nga ai. Masha i ndai gaw hkauna pa ngu gaw mi tsun ai, wenyi hte seng ai anhte bungli hte, dai ni myi hte mu lu ai mungdan ndai hta mung, anhte n mai, ndai hpe i n mai ngam kau da ai. Yesu tsun ai ga, Yesu tsun ai mungdan gaw lahkawng nga ai. Dai ni anhte si mat ai hpang du na sumsing mungdan hte, dinghta kaw, dinghta ga kaw nga ai mungdan, ndai lahkawng gaw anhte hte seng ai re. Yesu sharin ya akyu hpyi kaw pyi, lamu tang hta nan myit dik nga ai hte maren, ga ntsa mung dik wa u ga, ngu ai hpe anhte mu lu na re, anhte dai ni chye ga ai. Dai majaw, ndai bungli hta mung, anhte dai ni masha law law ra nga ngu hpe dum ga. Dai majaw, Esaia laika daw kaba 6 kaji 8 hta e, ngai kadai hpe shangun na i? Anhte matu kadai wa sa na i? Ngu nna e, tsun ai ga hpe Esaia nai shaloi gaw, ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat e, nga nna shi tsun ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte, nambat langai, wenyi hte seng ai bungli hkaw tsun na matu, kadai hpe dat na, kadai hpe shangun na, anhte ngai nga nga nngai, ngai hpe shangun dat rit, ngu nna Esaia zawn htan ga. Dai ni anhte mungdan a bungli galaw na matu, masha grai ra ai. Ngai nga ai, ngai hpe dat rit, ngu nna Esaia zawn sa ga. Dai loi gaw, anhte myin nga ai mam hpe dan lu na re. Dai ni anhte ndai ga hpung htum hku na ngai tsun yu gaw, dai ni anhte gaw arang bang na gaw gap nga ten re majaw, n-gun grai dat ra na re. Ja gumhpraw n-gun, masha n-gun, machye machyang n-gun, anhte grai dat ra ai. Sasana matu alu lu ja gumhpraw bang ya na kamsham ai hpung masha ni law law nga yang sha, sasana bungli awng dang na re ngu hpe mung tsun yu ai. Amyu sha mungdan gaw gap ai lam hta mung, chye chyang ai ni, asak prat ram ai ni, nawku makam masham ni yawng, myu sha baw sang ni yawng, shang lawm yang she tara rap ra ngwipyaw simsa ai Wunpawng mungdan lu gagap na re ngu hpe mung tsun yu ai. Yesu mung ndai zawn byin u ga, kyu hpyi ai lam hpe anhte galoi n malap ga. Dai majaw, ndai Yesu Hkristu a i ndai mungga hta, dai ni mam dan na masha sa ya mi, mam dan na sa wa na matu kyu hpyi mi nga ai hte maren, anhte kyu hpyi ga. Shakawn Kungdawn laika daw ba 126 kaji 5 hte 6 kaw hpa baw tsun ai ta nga yang, myi prwi hte gat hkai ai ni kabu gara let bai shu la na mu ai. Nli noi hpye let hkrap nna pru wa ai wa gaw, hkauling lahkawn hpai nna kabu gara ai hte bai wa na ra ai law, da. Dai majaw tsawra nu wa ni, sumsing mungdan gaw gap ai lam hta, dai ni anhte sasana shara ni, hkrap myi prwi hte anhte hpe arang bang da ya sai. Dai ni wenyi hta anhte hkaw tsun na matu masha law law ra ai hte maren, dai ni dinghta ga hta anhte ngwipyaw simsa tara rap ra na matu mungdan gaw gap ai lam hta mung, lai wa sai anhte a ningbaw ningla ni, ji woi ji wa ni, arang bang da sai. Dai ni matut na naw gaw gap ra ai, ndai hta mung dai ni anhte matut na bungli galaw ra ai. Ahkyak gaw, Yesu Hkristu ndai kaw kyu hpyi ai rai nga ai. Dai majaw, dai mam madu gaw, da i, mam madu ngu gaw i, Karai Kasang hpe tsun ai i, Yesu Hkristu nan rai nga. Shi a nmut hta amu galaw na masha, shangun dat ya mu ga, hpyi nga mu, nga hte maren, dai ni anhte nu wa ni, ndai mungdan gaw gap ai, sumsing mungdan gaw gap ai, dinghta mungdan gaw gap ai lam hta, masha law law sa wa lu na matu, kyu hpyi let matut shakut sa wa ga, ngu nna, ndai anhte sasana nhtoi masat mungga hpe ndai kaw hpung htim ai law, chyeju kaba sai.